Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Амин, Хьамид. Маша Аллах. Суьйре дика хуьлда шу. Ломан. Шу ша вена. Бухкаре вай. Эхартахь болу дай-наной Ӏаш буй уьш, бистхуьлуш буй? Маршалла Делора халкъана. Амин, я АллахӀ. Амин. ХӀара декъаза дуьне суна а дитина, дӀа эхарт везина нана суьйна ши ваша вара, цаьршинна тӀе хӀотта ца бохуш, лаха. Хьамид, Дала къобалдойла вай. Дала хӀара ма тӀебеана мархан бутт кхаба доьналла, могушалла лойла вайна. Дала латтадойла вай. Амин, амин. Гур ду-кх вай Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала могушалла лойла. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Иштта хьал ду. Хьан деана кхара адам заккха, и шина вешина тӀе хӀотта. Эх, машааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум. АллахӀ Дала къобалдойла зерат. Амин, амин. ХӀун боху, бистхуьлий уьш? Хьан бистхуьлуш бац, вайга хьадийла баха. ТӀаккха дадайга ши кӀант валош веана хьо? Марша могуш хила, Дала декъал бойла уьш. Со жимчохь ван дада. ТӀаккха Далла дукха везна. Вайн чул Далла дукха везна. ТӀаккха хьо мила лоьхуш ву? Хьажал, хьажал. ХӀара декъаза дуьне Хьамид бара аса, хӀара декъаза дуьне хьан верза, хӀара декъаза дуьне дитина дуй хьуна, маьлха эхарте вирзина, барас нанас вина ши ваша тӀе хӀотта со царна. Хампаша, амин, амин, амин. Амин. Вай гур ду. Аллаху акбар. Салам алейкум. Бистхуьлий уьш? АллахӀ Дала декъал бойла. Дала къинхетам бойла кхерах, вайх дуй хьуна, Хьайдарбек. Дела реза хила вайн дахкарна. Амин. Массеран а. Иштта хьелаш ду, тӀаккха вай тӀе ца даьхча, кхин мила вогӀур ву? ТӀаккха вай кхачадеш хьакъ долуш хӀума ду хӀара. Дера дай. Шамил-Хьаьжа, салам алейкум. Ва алейкум салам. Дала зерат къобал, хьан массеран Мухьаммад уммат дойла. ХӀун боху, бист ца хуьлуш Ӏай хӀорш? ХӀа. Дай-наной дӀабахана лаьтта эхарт кхочур ду вайна а. ТӀаккха вай хӀусам ю-кх хӀара. ТӀаккха Дала декъал бойла, вай тӀебогӀу мархан бутт Дала къобал бойла. Амин, амин, амин. Асади, суьйре дика хуьлда. Хьо зерате веана. Ӏаш буй уьш? Дала декъал бойла кхуьш, везан Дела. Вай ца даьхкина, кхин мила вогӀур вара? Амин, амин. ТӀаккха тӀебеана лаьтташ берг вай неӀарса вай, мархан бутт бу, тхов суьйре ю. ТӀаккха и кхаба дац, Дала могушалла лойла вайна. Амин, амин. Дала шу латтадойла. Дика ду, дика ду, Дела реза хуьлда шуна. اللهم صل على محمد. Амин, Ӏумар-Ӏела, амин. Амин. اللهم صل على محمد. Дала зерат къобалдойла, везан Дела. Дала декъал бойла уьш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀара нанас вина ваша а ву-кх цхьаъ. ВорхӀ дуй хьуна. Хампаш, Дала декъал войла, везан Дела. Ломали, марша вогӀийла. Суьйре дика хилла. Хьо зерате веана? Зерате веана. ХӀа? Ӏилманга лакхахь ду, дӀо лакхара Ӏаддул волччохь нисса. Дала къобалдойла. Иштта хьалдаьхкина-кх вай. Эхьаре кхочур йолу хӀусам ю-кх хӀара. ХӀара ду Асланбек, и Хампаш ву. ХӀара Асланбек вара. ХӀокхуьнан. ТӀаккха хӀара Асланбек ву, Хампаш долу. ХӀаъ. ХӀаъ. Амин. Массарна а кхаьна. Дала къинхетам бойла-кх. Дала вай тӀебеана хӀара мархан бутт кхаба доьналла, могушалла а лойла. Хьо больницехь Ӏиллина аьлла, суна салам томар Ӏункъ саьлча ца хийла хьуна. Лахара ди, и ву хьажа, догӀу хьажа, и хӀара вай. Направо. ХӀаъ. Направо. Барз бахбелла-кх чӀогӀа, хӀокху вешка хьал нисбойтур бу. Дала декъал бойла. А, хилла хӀара ву, Асланбек ши цхьаьна хенара вара. Асланбек ши цхьаьна дешна вара-кх, цхьаьна хенара. Асланбек вара Ӏелица дешна. Дера ву Ӏелица цхьаьна классехь деш. Хов, Дела реза хуьлда, Хьайдарбек. Хьан массеран 61-й дац цу тӀехь, 60-й дара. Дела реза хуьлда, Ломайл. Супья вара вайга вистхуьлуш. 52-й ву, хьайла жима ву, я хӀун. Ва, цхьа шо. Со гӀарва гӀерташ ву. Цхьа шо, ну, цхьаьна дешна бара уьш. Цхьа шо хӀун ю? Цхьаьна дешна бара, жима ма ву. ХӀума олуш вац вуй цхьа. Хьан олуш, хьан вистхуьлуш шог вац. Вац. Хьан вистхуьлуш бац. Дала мукъалахь. Кху тӀехь чекхдолу кхара дерриг. ТӀаьххьара хӀусам ю-кх, дерриг дерза дезаш ду-кх вай. Вай дохьуш дерг хӀун ду? Цхьа марчо киска ду. Хьан дикалла а ю, хьан волла а ю. ТӀаккха бакъ долуш, хьуна гӀонна йогӀуш ерг хьан дикалла ю, хьуна зен йогӀуш ерг хьан волла а ю-кх. Дика хила деза вай, Дала, дика хила деза. Дика хила хьовса деза вай. Аллаху акбар.